Ia whaatalofa atu I le pa ia mali mamalu le tatou au whaafonga nei a fiafi. Ia vea ilo leo whai masu ia se uso nei a sunema. Ia mate whaatalofa atu Samoa le atu no pele I le anganga I le nei a fiafi I le sua whapelo Yesu Keriso lo tatou wali ima lo tatou whaola. Ia mate whaatalofa mama whaafelo ia tua ia te oto umalava o lo whaafonga mai le nei a fiafi. Fia lava tu fio le lalolangi o lo whaafonga mai mua mai le nei polkalani. Ia mate whaatalofa atu ia te oile nei a fiafi. Whaatalofa atu au na le atua. I so se whaatawhaitaulanga. Ia mate whaatalofa atu ia te oile nei a fiafi le suafo Yesu Keriso. Ia le ngata fo ilea. Ia mate whaatalofa whaapitoa atu fo I le RCTV I le sunga ya Pastor Paulo Mikaele ia male au onanga le TV se fulu tono le atunu o Samoa. Ia whaatalofa atu lau sunga whaafitai tele lava mole mea manoa I o mawhai ai fo eno matou whaasoa atu le upo le alii. Ia le ngata fo ile whaatalofa atu fo I le mamalu o le au whaasalalau le Global Kingdom TV channel I lau sunga Pastor Mike ia malfatu ya Sarah ia whaape fo ile ia au na umalava le atua o lo auto vaama fola ina le upo le atua po le finangalo le ali ala ile tatou ala ata o le Global ia whaatalo fatu fo isi uso au na ya sunema nei a fiafi talo fasu ia le ali whaafitai ai le ali nei a fiafi le oto maua tava no tatitoi filosofi mai ai lunga laina. Hallelujah, praise the Lord. Ia ai atono lele o amataina tatou se talo. Ia na tu ina toilele o se asunema mo le amataina le mapo kalame. Ia matou te li ia lava o tamale na ia fiafi. Fa ane ina lava la wafio e mawalunga lo vi inga tama. Wa tatau ia te oile vi inga o le fa manuma le fa anetanga. Fa aftai te le alo matou watua. Awasa matou iai le malama na le lata ma I sauningo lo waso pa ia pe ono matou fa mana tuina I fo itama le aso o fa apitoa mo tina tama I totonu atu no o taito atasi lo matou watua ia matou te fa aftai awa o fa ataunuina ma le manuia le li ia sauningo le nei aso fa aftai te le alo matou watua I lo soso ni mai malawanganga pa ia sa fa atasi ia te I matou ia le nei lava I tu lata ma wa masa oni fo imase o sone ya sunema e mate fola ma fa sola upu le ielo mate watua le upu na au mai ate ima wata mate fa soa tu ai se mate watu no pelo Samoa ia wa lava le fa malo sio le mate sa savalinga male au nanga ya te oi talo I lawa fio se fa manuia le fa fofonga se o matou watu no o Samoa fia lava se tafo le lalolangi o iai la tau fa fofonga mai fa manuia atu ia te ila tau ma ia fa manuia fo ia te ima o le ama fa so le upu tama ia alu male mana lo upu le nei fia file li ia ni anga fa malo losi e fa malo sia mo oe ia fo ni anga fa ola ina mo oe o wala tama lo malo lo matou watu la matou talo le fa manuia so ni mai le mapo kalame ne fiafi tu ma watu ia te oile vi inga le fa manu ma le fa no tanga tama ono lo sua fa Yesu Keriso wala toile matalo amen praise the Lord yeah over to you Sue ni leli hallelujah ya fayo ya oila tu spa ia ne fiafi your ma tu si fai tauna o tu atu no screen ne fiafi ai ole Ioane na sfurman solo I fai tauina ma fai upes furman lua se yo le fai upes furman fitu o ina le ama o mai ai se fa malo si mo tatou nei a fiafi yes Lord fai tauina nei a fiafi amen fulua o sumal fitu ia fa fonga mai fai tauina le fio pa ia le atua wa umona mulumuluina ia o la tau vai wa tango fo I ona ofu ma tueta oto na fa apea atu le o ia ia te ilato ua o tau ilo e le mea ua o whaia ia te oto tau te ta ua mai ia o le awa o ma le alii ua le lei fo ila o tau e whai maina wa o lava lea o le ne a whai o wa o le alii ma le o o mulumuluina o tau vai e ta tau ona o tau fe mulumulua ai o tau vai
o wā o avatu le wha o ia te o tau, e pei ona o whaia ia te o tau, ia wha pia lava ona e o tau ona whai, e moni o te whai atu ia te o tau, e le sili le au nei lona li, e le sili fo i le o awina i le e ana le whiau, a whai wa o tau i loa ia mea, amu ia o tau pe a o tau whaia, aleluia. Whaftai mo whaita wino le fionga le tua nia fiaki. O le tato matua o le amau o le ane na sifun matolu, ai o le tato matua po le autu o le whaiupu nai mo e whaiupu sifun matfitu. Nā le amau mai se wha wa mo i tato neita le nia fiafi ya. Whaiupu nai sifun matfitu e whaapea a whaibu au tau loa ia mea, amu ia au tau pe a tau whaia. O se autu mo i tātou le nei a fiafi. Whaapuina whapea. O le iloa mawhai. Amen. Knowing and acting. Whaape o le iloa foi ia mawhatino tusi. O le tātusi nai. Le tāutu na nei a fiafi. Ta i whio ia manatu pe o na iai le tāu au nanga nei pō. E se tau tasi, se i talatu ia dito ino Ioane, amen. Tuse o le tusi ne Ioane pe na mawari tato mataupu ne fiafi. O le tusi wa masani, ia paitau i le fai launga ma le oifo i o fo i sau ta paitau mai i le fionga le atua i le aso ma le aso. Ai o mato e fia mai lava ne fiafi. Ona e ai fo i se au ngā ma se tau o le tonu i au ngā moi tātou uma lava. Ia mai se pe whapitoa se manatu ona o le nei aso. E whapitoa mo tina uma laulangi. Ia e le latu fo le tātou le au nanga nia. Ia moli atu malo whaanga mo o tau uma lava. O tau whaatasi mai ia mai se tina. Tina fo i mātutua. O fo tina wa leise tama. Ia alofangia le atua pe ia Yesu e fai mo te tai mo to ani a bi ia le li a sina tala i tisi le tusi nei Ioane o le tusi o le evangelia le a Ioane mata upo e sfuma tolu fe mai o le mata upo e se fulu man tolu te ia o fai upo o le mata upo e sfuma fitu o ina o lo tala mai ai Ioane le lato le mafutanga ia ma Yesu. Por mafutanga Yesu monso. Ele amata tu i le tusi le mtaupu le tu matod. Surfa su lima na au mafutanga Yesu monso. E fe mai le tala o Ioane lea. Le tu sier tusi o ia Ioane tusi. Ioane evangelia. O ia fo ilea na se whaamatalanga. E lima na tusi o lo tono tusi pa ia o ia fo ile o le tusi tala o tusi lea o le evangelia matai o Ioane. A se whaamatalanga fe mai le tala tusi pa ia. E mei fe mai e lima na tusi. O na tusi ale Ioane. Ma le tusi apostolo le ane mo mua Ioane lua Ioane tolu. Ia mane whaalinga. O ia fo o ia o Ioane la lea. O lo na uso ia Iakopo. O lona tama o se pitaio e ese mai ia Ioane le baptiso ai fa mai sai ai foi o ia o Ioane foi lea sai le moto pa tamo o ia le ana tus e le ngata foi lea fa mai se si fa mtalanga e wina ia Ioane amen fa mai paulea o le so amen fa mai na maliu ina ua matua lona soifua. A le tele o so o uma, sa maliliu la iti, sa maliliu whanatu. Ia, o paila, o le iele tato mata opu. Le la tato whaitau atu e nefi, fifa mai. O mea ia o le mafutanga le sa whai. O le toi mafutanga a Yesu monso. Pa solo atu ai il mafutanga le animo mua se i o ai. Bi o taua tumo mua. O le whamai o le winga o le mafutanga. E taua le mafutanga whamai. O le mafutanga wha lilo. A Yesu monso.
ona aisea wai sila fia Yesu ua o mai ona taimi e toi fo i ai lon tama e fe mai le fai po le matau po fai po e lua pe tato fai tau te e la fionga le tua tato tus fai tau fe mai e ui lava ina ua fai mai le fai po e lua pe o ni tato i ai fe mai ua fai le tali suanga a ua tu o ele ti a Apollo i le loto i Utah le sekara e fa alata ia Yesu. Fa mai na sila fia Yesu mai wa sila fia Yesu. Wa tu ina mai ele tama mea mai ona lima. Ona alia fa mai ona tu ina ia mea lava ona lima. Ona oi o maliwa tu foi o ia ele tama e toi foi atu foi na maliu mai le tama e toi foi atu foi o ia ele tua tu sa wa muru nga fa mai ona wai loa Yesu o sila fia loa Yesu mai ona tu lole tu la ai loa Yesu mai o fai le tersuanga mai o to ese ona ofu o te lo ofu tala loa ua tango foi le soloi ma le soloi ua fusi ai amen ua fai le mulmununga o fai e Yesu te fa taitainga fa mai ua ia lilingi le vai i le ipu ua mulumulu ai vai on so ma soloi ai le soloi ua ia fusi ai imagine to see fa mai ua mulu e Yesu vai ona so ole winga na ye fa mai ua tu sa ua fa mamaina ele fo pe Yesu ia vai ole forfuanga amen the creator cleanses the creatures feet amen ole awa onga po le application ole matau pe pen ta fai tau o ai fe mai o lo tatou i loa se mea e te tau ona fai ia tau foi ona whaatinoina mana tua foi na tupu i le amatanga amen mai ina wapa le fuafuanga ona a apa mai lea o le atua ma faa mama i lana fuafuanga amen o sila fia o mai na sila fia e le atua uanga sala le tangata po le fuafuanga tu la i loa ma fai le faa o le tanga amen e fa pena se manatu o le tapa asoa nei a fiafi tusi fa pena se langona nei a fiafi pe ona fa au puina le ta autu o le loa ma fa tino o le mulunga le fai i o le ngaluenga o le loto maulalo amen pe o se manatu nea pe ona tala tu vai nei a fiafi tusi tato fai tusi fai tau pe tato o loa tama taupu pe ona ia nei a fiafi praise the Lord bi ia le li Tafesili. Você fala Fili? Muita ua nei fiafi. Family Ese ta wailo tato ilo mfatino. Ese ilo ta wailo tato ilo mfatino. Ote so tali atu la asu le ma ile tafesili le pe ona fatula ele nei afiafi. Iwe praise the Lord. Ole fina ngalo muni la vale ole atu ya te tato wala na fana. Wa ole fata inga le wa faya Yesu yona so na mafua na ia faya fata inga le ona olona manao ina ia faa o na so ile mele wa ia faya haleluya feta la Yesu yona so eta tau ona o tou fe mulu wa io o tou bae ole alo na winga ia o tou nga lulu e fatasi amen fe mele Romans fulmele lua fai upe se fulu ia fe faa pele ai ile fe alofani uso fe alofani fe faa pele ai ia ava le tasi tangata fai opule na esfulma leonu
ia ngata si tasi yo o tau manatu. Oh, hallelujah. Amen. Awana I whaati ngā I se tasi tangata ea. Whai mai fo ile tu se kalatia le nā e ono whai upu e lua. Ia o tau whesui ia o tau avenga e ave. Ma ia whaapea ona o tau whai le tū la whono ke riso. O lona winga, ai ese mea I mawhatia ia le taha uso asu ne ma. Hallelujah. So iai. Whaamalosi iai, whaaloto tele ia te ia. Ai awa tātou te tau mawhai e tue whaamamawhala na avenga lai tau ave. Praise the Lord. Leanga e atili mawhatia ilo na loto. Praise the Lord. Ai le mawhai. E le mawhai ona o tātou fisosoani iai. E sa o ilale ta manatu o tu, ne manea fiafi. Whai mai I loa ma whaatino. A whai la tātou te le whaatino ina le mele e whina ngalo I le tua pe ona ia o Yesu, pe ona ia whaata e tae lona au soo. Lona winga la tātou te le o whai le whina ngalo le tua. Praise the Lord. Ia pe o sa o whaaso atu le nasu ne ma e ala e tali atu ai le tawhesili. Praise the Lord. Amen. Mai le tawaenga mua na pe e tala mai neve. Ai sa o ele ai se mea ele ai se winga o le loa. Pe ale mawhai ona whaatinoina. Amen. Hallelujah. Tamanatu amomona. Tamanatu momona. Hallelujah. Ele ai se winga o le loa. Pe ale mawhai ona whaatino. Me tonu ale na whai ai e surfa taitaina. Na ia whai ai le whaataitenga le, na ia whapena, na ia mulu I bae o na so. Wa o mea o malawa e whaataitai ma whai e Yesu. O ne ngā se ngā ruenga le lei. E te tau an tātou whaataitai wa o mea le lei. O mea le lei umana. Ina ia le whina ngalo pe o le atua na ia whapena la tō maua. Ia auso ina ia lato maua loto maulalo e ngā lulu e ai ia pe amatai fo I wao ile amatai ana ngā luenga e tau poupou wai fo ia leo langa tau mawhai o le auso o wai e lela sila fia e le tua I e tu o le alu e tu ui lato wa e taula na ia tele si taimi o ia e spend ma le auso e ale io e non taimi e toi a fia o tuai langi, Amen. E te tusa le leia le tamanatu le su ne ma le upu fo le apostolo Paulo le mata upu e lua whai upe suma whai mai se ale o ngā o te whai atuai ua ia te au le whaatu atua. Ai le aini ngā luenga I whaatino I whaatu atua pe ia o le ta me manatu mo le na ele ai se winga o le iloa pe ale mawhai ona whaatino whai mai le whai upe suma I fitu e mate le whaatu atua e mate ai se ai mate ai awa le aini ngā luenga e o whaatasi ma le whaatu atua amene e lei fo ila se o ngā ia te o te tau tala atuai amen. E le o mawhai ona o whaatino ina se mea le lei mo le isi usu a tangata o le an o ame le lei e te tau ona o whaatino na ta ua mai le koronito lona le moa mua le koronito ma ta upe suma tolu o te ilo o se tusi ua maasani e tātou na o lo tala noa mai le tusi le ngā koronito I le alofa praise the Lord tasi le nā ngā luenga le lei whai mai a whai o te tau talenga ngana tangata atua ma angelu. Ai leiso ua lofa, ua avea o maapa me mea ta alili po o se sume palo taintain. A whai foi o ia te au ona perfetane ma le lo me li lo uma, ma le poto uma lava. A whai foi o ia te au le whaatua tua e ave ese ei maunga. Ai le ai so ua lofa. Oh, hallelujah. E matua le ai lava masea o ngā. Amene. Ia po o lo tango fo ia whaatino uma vaenga ia o lo ta ua me le tusi le akonito. Ai au noa lava o male alofa. Te whai atu sa moe matua mai mau wale taimi. Amen. Sa sila ia te au pēna au ana ia ui loa ina le fina ngalo le atua. Amen. Hallelujah. Wa o lea wa o mala malama ma o ui loa le fina ngalo le atua. O lo au wala mai lana upu ai panga lea. E leo mawhai ona o whaatino ina. Praise the Lord. O te leo whaatino ina le upu mai le fionga pa ia le atua.
Pe ia ole na ta ua mai le lua le pe te ru na mata o pe lua. Alo na fai o pe lua su mata si fai mai. A wa ele lei pe ana la tau le lua le ala o le ani tonu. Ai le anga ina ua la tau i loa. Ma toe le liu ese le polo inga pa ia sa tu ina mai a te i la tau. Hallelujah. Bi ia le ese le mana ia o a fionga pa ia le tua. Yesu o la o fa so atu le na etu sai ma le ta. Manatu mua. Manatu mua Praise mua. the Lord. Tau Hallelujah. mai le tā manatu e lua. Tā manatu e lua e whaapuina whaapea. E whaamatala e au ngā nuenga. Lowi loa ma whaatino. Amen. Tau mai le tā matau pu. Pe mai le whai upuna e sifurumantolu. Tā tusi whai tau. Tau te sta ua mai a au o le awao ma le alii. Ua le leila au tau e whai maina. Ua o au lava lea. Amen. Na whai upa fulman wha. Pa mai ole ni whai o au o le alii ma le awao. Ua o mulmuluina o tau wai. E te tau ona o tau whemur ungoa i o tau wai. Amen. Pa mai e whamatala e au ngā luenga. Lowi loa. Ia mawhatino. No mai ai leo o le tala i le Samaria. Amen. Nai le luka na esfulu. Pa mai le tala atuspa i mai o le tasi Samaria. Mai waluane lana malanga. Amen. Pa mai ua wa ai atu o ia. O titilo wa nai lo atu li sangata. Amen. I se isi whamatalang mai wa i lo atu o ia. Ona muti vale ai leo lo na lofa. O ia i lo atu le tangata. Ale wha au punga ma te tala tu sinai ai. Ma ina fasia. Na spasi tangata wha umea. Le tangata lea. Ia na taatia ia le ala. O le tala. E whapitoa mai le tala i temino tau nu mai ri Samaria. Fa mai na ia i loa. Ona muti vale leo lo na lofa ia te ia. Fa mai ua ia oso i lalo ma le manu. Ua ia fusi o na manua. Ua ia lilingi ai foi le suau ma le waina. Amen. E fufuru ai lona manua. Ia na whamai na ia tu o le lunga o lana manu. Ia mata i tai. O le tele ia o wana ngā ruenga ta ia loa. Ia malu lofa atino. Na ia tai le ia te ia le fale tali ai malo. Ma tausi ai. Ele ia la tutu ai na alu lea. Tusa e tau mai sa yes taimi. Na ia spend ai. I mo di sangata lea. Ni lana ngā ruenga sa whai. Lua. Pe mai o le tae au. Ina la sa auni ai alu. Pe mai o na ia tu ina atu lea i le pule. O le whare tali malo. Ina ia le tupe mai o te nari lua. Ma abatu i le pule. Pa whai atu ia te ia. Lana tala sa whai i le pule whatan malo. Ia e tausi ia te ia. Ia se si mea toi whatau. Ia whamai lea. O te toi sau. O te tau iatu. Te tau iatu ia oipea toi sau. Le winga pe o le autu o le wailoa. E tele ame pe e tutupu le pe o le manatu ma finangalo le tua. Pe mai o Samaria nga. Tusa ele i loa pe whapea o Yesu. Samaria nga lei o Yesu. Ai pe mai o le Samaria nga le lei. Pe mai o lo tala noa le Samaria lea o polo tala noa ia Yesu. Amen. Le tangata na fasia i le ala. Pe mai o lo tala noa ia te oi maa. You know. Tele ria le fili. O le mai le fionga le tua. O le fili na sawa ia e fasi tātou. E le ngata ina fasi. Ai e wha au matia. Fe mai tuspa ia na sau Yesu na ia tātou maua leola. Ia tātou maua atile ai lava. Ta ua le palitali malo. Afe mai. Lo tala noa i te tonu o le kalesia. O le ainga o le atua. Ngā luenga o talia Yesu o tātou. Oi malu tātou lolotu wai. Ma tātou whaatalitali ai Yesu. Wai. Wa lefe mai Yesu o te toi sau.
O lona winga e toe a fia o mai Yesu. Amen. Yes. Toe a fia, Hallelujah. e toe a fia o mai Yesu. Pe ora Praise manatu na o e Mm. whamatala ai tatou ngā ruenga. Tau te iloa ia na whaire o sa ngā ruenga iai. E manatua whai tusi. Mm. O le taimi le si me tā ua. Wai ei si taimi tatou te iloa i se mea ai le whapea oi se i o tae au. Se i whai tae au le mea lea. Se i ngā fo i se i o le masina lea. Wai ei so ua manoa. Ai whawhitai lea tua. O ia au mai fo ile nei mata upu ma le onga mo i tātou. E le ngata ia te i mā ua. E mai se i tātou umo tina. La tau fo i whaalongolongo mai nei a fiafi. O e pei o le tele o mea. Tātou wa tina. Tātou e tele ni whai unga. Whai unga le lei. Lefe mai e tus pa ia. E wai loa me tsau na whai. Ia whai. Amen. E au fo e. E tu mai fo i ele atua, sorry, tu mai fo i ele atua i e tātou le mawhau whau tonu, E le tu na, so ona tu mai ele atua se mea tātou te le labatia. Le le winga lau tala. E te la, pei ona i ele au tu, E re te la tu e se me te loe te oti e. Ala e alu e whai, You know le winga tala, ala e alu e whai. Ona whapea, whamai loa whai. No. E te sila fia e tate le ofo e suengi mau kaua ki kele mang me whapenga e mea la iti tu tono lo wainga ia o meo tato ngā ruem whenga wingai pio le winga na o tā ua lai numo le tua lo tato loa ia mwhatino loa ia peo se manatu na ole vaenga le so fa popo atu le tama na tu le lua asu le ma e fa matala ya unga luenga lo wiloa ole o te fia au mai ele fe tala nga Yesu le na failo na au so o male moto tangata e winga le au frasaio na ta o le mata yo lo sfu matolo fai o potolo ma fai o fa o lo ta ua ia Yesu o le au farisaio o le matiwa lava o lo latou o le latou iloa e mea lelei ma upu e ola ai au siona fa'alavelave e matiwa le mafai e lava ona o latou fa'atinoina se mea tasi ea aleluia na o lo fa'apea mai ai Yesu iona so ia outou ana mafai mea la e fai mai ai le auali'i la o le au farisaio ae aua lava na i outou fa'ataʻitaʻi ia latou amio. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Awa na ole power me la fellow first na le city pretty ma. Yep. Tala ma sau fai. Wow, ai le o ma fai ona na tu fatino ina. Ole vaenga foi le su ne ma ole tamata upu ala ole tama na tu la vale lua. E fai loa mai ia ngā luenga lo si la fia e whetau i le leia ma le tala ia ruta mana omi praise the Lord e le i whaapea na ngata i le whaapea atu ruta na omi o te alofa i ate oe le ai praise the Lord fai mai na muli pe ruta ia ruta muli pe ruta se i whaatino la na tausinga i le tinao la na tane hallelujah e pe ia fo ona ia ile nei le oh hallelujah le whaatinonga nei ta mai, le nei ta eo, le nei aso le maoka. Praise the Lord. E tōlo pulau e nei ta mai. Hallelujah. O le lato ta penanga sa whai. Whaatino ina leo lo lato alofa ia te tatou o tina. O leo whai loa ia lato ngā luenga. Oka, o le ta pena ina o te unga tina. Oka, o aina ia na le la tatou sa ni Yesu. Oka wa pea o wa filanu la wa ai uma mea uma a te tono le falesa le au le leo tina ya la te unga nei aso te le ngata fo ile o le tapena ino le to ana a wa te lo o le aso sal ya o te ta tino atua o te le ya wa pea wa te o mai so to lo wa fa pe o le aso tina ya na lo aso to lo fa le kuka fa ile le to ana i pe nei ta to ana ya na le la le kalesia ya vi ya le ngata fo ile ai wa lo fo le nei vai so spoil o e te maa asu wa ave tatou le fale ainga mana ia yo o tapenanga nei te maa tau te ilo
tau ona whai. Amen. Amen. It's a tau ona whai. So e tau ai lunga o le atua. Amen. Le whai wa atale whaia. Pe mai o le anga sala. Yes. O le anga sala pe atale whaia. Nā fo i wha mai le fio ngā le atua wha mai. Aua ne ngoto le la o e ita pea. Ai sea, wai te anga sala ai o le anga sala mena. O le ngoto, o lo wita ai le ai e ngoto i fo le la ma le siaso ma o lai te ita. Lai tau ave a le ita. Ai longa te le se mea. E asi mea la ititia ala ua kere. A tonu fo i whawhitai tina i una o tama. Whawhitai tama. Whawhitai pele i si tina na ita mai ana fiele a vere pale. Pole vai aso aso. Te rolanga tofu mea lofa o matina i nei aso a vi ia le le. Pe mai le o le tusi fo ina ia kopo ana mata o poe wha. Ia kopo e wha nana fai poe suma fitu. Mai o le wai ia i loa le mea le lei. E te tau o na whai ai le whaia. Ia o le anga sala. O le anga sala le tangata e. O le mele leila fina ngalo le atua te whaia. O le mele leila. Pele ona ia. Pele ona iele ta. Mana ia lau whaasoa asu. E peia ole nei ta ua tusina ia kopo e whaasu fitua o le nei o le ua i loa e whaile mele lei ai le whaia o le anga sala le ia te ia vi iele li. O le vaenga le o le tamata upusu nema. O se vaenga i pito sili o na whaingofi o na whaatino. O la ua i loa le lei le mea le lei e tatau o na whai. A se mea foi e matua te lelo na fianga su ne ma. Pe a fai sa te le faia. A o lea o tai loa. Mo ta mala malama le e fai mai o le anga sala. Pe a fai o te le faia. O le fata ta ingo la o tala. A su ne ma. A fai nei le o tala tu tono le falsa. Ala i se mea le e fa le tono la te va ai. Ia no tatango le you know e fai fa mana ia fai fa le po io le fa mana tunga po io le pule la ai la to le sipa pe pi opo you know la to e fa sa o fa mana ia ai le io atu le kalesia e praise the Lord le la to le ai la to le pe ne la pisi lo to alfa sa le manu le lo to se tango e piki tango e piki lunga a wana ne tango e fai pe ai vai atu lo ngova ai atu ala so fe au piki lo le ai o te fai ona o lai tilo mai le fai au mai fatua praise the Lord tango e fai ona o lo lo fai le atua malona fina ngalo hallelujah ai mese lava ole malu tap wai e tau ona mama e tau ona matango fia ile vai e fa manuia e fo ile atua ya te oe pe ai fai le nala ngalo ngale le hallelujah praise the Lord ai ya ona yo tato anga sala ilu mo le atua pe tato le fai ele ngata fo ile tato no ole kale sesu ne ma ia e fa pe fo no tato ainga a wala tu fo ile o kala pai lai fa mai pu se tu lo lu mo le 5 pala le fulu yo no tala tu fo ile te fulu fa mama ia po se tanga me se tu lo wa fa fo sa mo a fai ole you know le tau wa tanga me ala uma le lata fe tala tu fo te tau a wona yo tato fa pe tu uza tama tu se sa tama fai awai ile fai talo fai awai le fai nga wenga tama ia na tu wala ne fi awela tu tama fai ala te lo le mele le tau na fai o te le fai ia le ngata fo ila na ifa pe fo le mana tu tama le tu itina tu itina olana le na mata fai oi olana le na ti uti te tono le ainga hallelujah praise the Lord hallelujah te loa su ne ma ile you know le ta mata o le ta manatu le e se le mana ia te loa la utala monia na tupu ia te le se fa matala la utala asu ne fa mo na tupu ia te alva ia sona te nei oka fe i te tono la nga luenga no walu e tu loa no wale fulu le mata resource room no wale ta pena no wale e ta pena ta tono le o la tu loa la le ta pena a o te lo ti tono le sink o le sink le tono o le paper male o ia fulu ia mata resources po me fa nga ta meti le to activities o la tu lo le o ti lo tu waka wa mangu wale pena na sa ati ni me ai
I to tono le sink. Wa polo kai la le sink wa le mafaina a wa mango a fo le wa matanga to tono le sink se tu lo ia o la tuale o tu mo tilo ile sink te lo su le male manatu pala na mai ya polo ya te fai mai to awana e tanga kilingi to oi pe e to e sa wala tanga tana na fai le mesi na to kilingi e to e fa mama le sink o ka ai va ai la ile te mina o tu amo tilo o tilo ile mena o la to fai te ta pena le te lo ana oka esile le lelo le ya te lo na o tena la ai to e mai le nga pa io le tu e te fai mai tu si la lo mta o pune te lo te la no oka ia le tu praise the Lord ma ai le mea le te tau na fai ngala ile ka mai fai amen oka ke lo voi na o tu le liu mai ran male o bota fulu lo matitono le awa maloa le oka o te whaafetai. O te whaafetai lo watua. O te whaafetai le nganga pa i o le tua. Whaamanatu mai te au tapo kalame. Amen. Oh, hallelujah. Vi ia le li. Praise the Lord. Awa ana se mea o te le whaia le mea le whai mai I mean, o te whaia le mea le whai mai le musmusunga le anga kia po. O ka sa o nga sala i rumo le atua. La o te malama lama ma o i loa le me tau na whai. Awe ala o manatu fa pe tu e sa tanga tele na fa mesi tono si ke tu fu awe ana na au mai fa mo mai le ilo ma fa faule le tamata o fa fetai wa han wala na so o ka wo fia ese le mana le ngona io e langa le o tanga tu fa tino le mea wo le to lalo ki apolo o fia o matua io fa ko lalo o kamo matua fa to lalo le ile mona manatu sena metia ai o fia mo fa fetai le tua ona o mafai ona o fa tino ina hallelujah praise the Lord le ngaluenga io o sa fa soale na ile mena tu o le mea monia le e fa pe mai le ai le fa to fa tu pulo manatu no le ai na happened last week. I la le watata la noa. Ia le tua. Praise the Lord. Hallelujah. Me fa pena e tu hallelujah. O mane no ta faia se me pe na sa noa. Ese alua e fia fa pe. O fa o manu malo manu malo lo ma fa me le li e fai. Esa o se lu i tau foi Praise the Lord. Pe ona yele le ta manatu na. Wa esa o le ia atale feia pio se ana sala pio le asawa pio na sau no asawa o ipulai e fa pe lisi o le vai va pe nice isi to know Yes. e fa pe nala to o tina o no mukuka ia a matola fa pe na ile mo wai me fa pe Ele fa pe na sa ya ata tu mai si le tamana tu nga ole na luela o tamana tu ile fa na ole hamo o ia noa yo na tali ile o hamo mana tu ale na ir sala fa mai nei lo ele tamale o hamo sion tama wale lava ai sa inu to inal po ia na e usu atuai o la e fa pena mai le tama na le alu wale alu e faise me pe kaba lon tama turo wa upu ale fionga le tu wale alu le e faise nga luenga i lon tama kaba lon tama a walu ta yo no so ai fa no noanga na alu le ta yo no so o pe wa ula la tama ai fa no nga ia ta pe fa ta u mai ele tala nga fe mai fa mai ole aua o atu fa mai ole tau nga fa mai ole ane nga fa nga mawa e hamo fa mai ta fa ia ma polonga na uso nya wa te ia ele to ina o le fifia e fa ia to e fo ele winga ole e tu sta ole me tau na fai ele fai o le anga sala. Ai ave foi malu i tau foi ata ita.
tapa ba ia toi fo tapo kalama male o nanga le fiafi le taua o le tailoa o le taua o lo silafia ia mai tango tau mo fai e faatino le temina ai fa manuia ai le tu wai na se mai fa manuia le tu e tu e pe ai fai ba o stai mai fai me pe ona ia fai al fa tai tainga ile ful mulmuluina vai ala so yo se manatu fo ina I mo tatou whaftai mo whasobi ia le li. Ana o tātai mi tā mai lo tā vaenga na muli a. Natu le whawhe mai. Ia whe mulu wai I le alofa. Ai le o le whe mui ai. Ia whe mulu wai I ala I le alofa. Ai le o le whe mui ai. Tātou toi fo I ar tātala. Pe ona ngā luenga Iesu lea sa ia. Tau mo whai patino ele I whapea laba na fesili Iesu I sesi o lau so ele I fesili I sesi o lato you know antele a sau oe maile a pawhano Ioane sau oe maile solo ele iai sa tu ona o sistemi mua lea wa whai eise lato mawhtanga pa lilo whapea mo ia te le ia se mea sa whai ona olona nau whapenao na a mata na o atu I lau so le winga o le whe mulu ai lea pe I le whape mai le winga o lea ia ole ngā luenga le loto mau lalo ngā lulua whatasi fi le mo manuia mea uma pe ole nganga le tau mawhai mai ia Iesu ina ia whapenao na ona whe mulu moai ole ngā lulua whatasi ia ole te mea alua ia awa mawhai e lau so ona lato ngā lulua whatasi ole ngā lulua whatasi ngā a lato maua loto mau lalo lato te maua fo le whiarwhani whai fo I lato te maua le whiarwhani o lato loa o nā alofa atu na lato loa na whai le whina ngalo le atua le ase me titi ngā lulua ma whai ma le alofa whai ma le alofa e awar whai ma le ita awar whai te tau I atu masui le ai tau I atu e fumunu wai o to vai ia to alofa atu I le tasi uso alofa atu I wai e mana mira so swani sono tato wainga amen o le fina ngalo e awani tato te mui ai ele ai se aunga e se winga ele o le mea nai whai te apolo fui tau ai maila ngona nai atu tato nofo whai mau mawhau iai tusi ele winga le whi mai o le whamulu ai o ngā luenga I lato maua loto maunalo ai atu whapele o le madu a whai fo I o te maua loto maunalo amen ia te au loto maunalo no whapele a tonu o maua re whatu o ke riso you know what I mean Pere kusa o ka pai ai de mera finga no Iesu ia te ita ia maua loto maunalo na maua fo I le lofa maua fo so ani pe se winga whapena whaatata ia te tatoa te mulu ai te mulu ai e ala I le lofa ai le o le whe mui ai ia se o ia aleluia mana ia te leta manati muli le uta ia sunema ole whe mulu ai ma le whe mui ai sunema o vaenga lava ia te tupu le soifuanga haleluia o lona ese senga ole whe mulu ai e malosi ai le anganga e ola ai le anganga a ole whe mui ai e oti ai le anganga amen praise the Lord ole winga o le whamatalanga ole whe mulu ai e iai le mea ta ole ngā lulu e whaatasi e iai le mea ta ole alofa praise the Lord e le ai fo ila se ngā lulu e whaatasi ai pe a whai e le se alofa e le tastangata amen ole winga tonu ale na ole upule ole whe mulu ai ole ngā lulu e whaatasi alofa le tasi ma le lotu e tasi praise the Lord pe anga oka I sau whaafonga tatou la unga nei aso
Praise the Lord. Vi ia le li ile upule na yaso. Na momoli mai na lo itau ai tina al maftanga. Praise the Lord. Hallelujah. Loto etasi. Na ta ua fai la ngole upule fe mui mui ya. Wo atana le la. Wale fai tate fa so ile upule ya. Praise the Lord. Ai mana omnia ele tato se mafutanga mafana fana. Mana omnia tato se mafutanga e alofa le tasi. Efe you know, if mulu mulu ai pe on fata ita e Yesu on also. Amen. Hallelujah. Au le upule on fe mui mui ai. Ole ngana le na ki Apollo. Ole ngana le na a Satani. Praise the Lord. Ole ngana le na le lalolangi. Ele ai se talama e ma losi ese nganga o strata. Hallelujah. Ele fie soani fo ele isi tangata le mana o mia soani. Praise the Lord. E tautala mai lava oia, e tautala mai o mea vai o leolanga. E tautala ile to ilalo e taimi uma. Praise the Lord. E ti ngā fo ile loto i mele leila e fai ele isi tangata. Hallelujah. Asu ne ma. Wa le mafua anga le nai mafua i ona mui. Wa ole wati ngale loto. Ia o selu i tau fo i mo tatou Samoa. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Selu i tau mo i tatou le au whaafafonga le nei po a nei afiafi. Ia tatou fe mulu ai. Ma wha ma losi le tasi. Tala noa i le upo le atua. E ola i le nganga o le istangata. Awa tatou te fe lui ai. Awa tatou te fe itangai. E le fia le fina ngalo le atua i mea whapena. Praise the Lord. Fai mai la fionga pa ia le atua. I le Ioanes fulmanitolo fai upe tolo fulmalilima. O le mea lea e iloa ai e tangata umalava. O uso o utou pe a o utou fi alfani. Hallelujah. Praise the Lord. Fai mai fo ila na saunoanga. Ila na uso o avea matatou matua. Ile fai upule na fulmalifitu. Fai mai. A fai o utou i loa ia mea. Amu ia oto pe a oto faia. Hallelujah. Praise the Lord. Ia ole pe o sa fa so muli atu le na ne mai le tama ta o vi ia le li ai tu ina tu ya te oe e fa uma mai fa la fa so muli ia ma fa uma ta por kalame wale fa wale o tu mama le ta tai ni a praise the Lord. Tai uso mo fa so vi ia le li ya o te loa ia tato o mai fai uno tato maftanga nia fiafi po vaso nia fiafi mo dia tuai le ranga faftai tele ai matele i oloa. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Le fai wina tato o nanga nia fiafi ia matele oloa ai sei ma afeta siat. Amen. Amen. Praise God. Se ma tasiatu a tono ye se tas ia mana mia le tua ni Praise the Lord. no ni mana mia taria Yesu e mani in faor. Amen. Praise God. E foi se maftianga o ase tu langa o ia alma talo ni afia ianga le atu letu. Amen. So ni atu ia te o ni afia e a fai te mana mia talia Yesu fai mali ma faola ni afia ia o lo ma noa. Amen. Ma te fia fai le talo fatasima o ni afia ai mo mua. Amen. Fai lo atu ia te oe le talia Yesu e le paola e alofa Yesu ia te oe. Amen. E alofa Yesu ia te oe. Yes, hallelujah. E te lua e te talitonu o oe ma au o tangata sala i oe au wanga sala tangata umalaba ma ua leo o ai le vi inga i le tua. Amen. Le fina ngalo le tua e fai mai. Amen. E nau o ni e nau o ia e fausia se so tanga ma oe ma fua i atu ia te oe se o langa ato toa i le fia ma le wha moi. Amen. Te amene ia. Yes, amen. A whaila e te manao e a mata se mafutanga patino mai Yesu i le so te wha mole atu. Amen.
Ia e whātaitai mai le talo le nei. Yes. Amen. Le a whaia tātou I whomatalo. Amen. Hallelujah, Jesus. Whātaitai mai ai whamon mole le ali ia Yesu Yesu. o te wala au lia oe I loo wolanga. O te wala o lia o ilo ulanga. O te tali tonu O te talitonu. na e maliu mo au. Na e malimo a. O lo toto O lo tutu. ua tongi o leina ai ia uanga sala umalama. O tungi o lei nai ya ua sala umalama. Ua ou le liu e se nei O li liu isi nei. mai mea le anga uma Mai mea leanga uma. o te iloa o te sise ai. O te iloa o te se ai. Whaafitai mo le mea lofa fua I fua. Tai mo le mea nofa fua I fua. O le ola lea e whaapapau. O le ola lea e whaababau. O loo whaatotua ia te o Yesu O whaatua i te o Yesu. o te mauai. O te mawai. O oe o loo walii, O oi o lo o li. o oe o loo whaola. O oi o lo whaaola. Amene. Amen. Amen. Praise the Lord. Ia leli. Hallelujah. Amen. Whaatai ia. So e whamanatu atu ia te oe ne whiawhi oe sa e talia Yesu. Whai maali I mawhaola. Whaatai wa tu sia le pōne nei. Yes. Ia Amen. ia le li wa tu sia lo suafa le tusi le ola. Amen. Praise Ana the Lord. nai so soani atu I lo olanga whaleanganga. Yes. Ia tō anga whai tau lo tusi pa ia. Amen. Tō anga e te talo. Yes. Tau mawhai e moli mau Yesu I sesi. Mm. A whai foi e te mana o mia. O a ngai se whalisa. O whapena na la unga ai le fionga le tua. Ma oa o ai le fionga le Yes. tua. Amen. Ia recommend alu e ina na fo ia ona le afso sane atu lo langa faleanga ia fa manuia tele le tua ia toe aua nei ngalo ele mor fili. Yes. Amen. There are trials ai fa sanga ia toa lo loto e fa tasi Yesu mo oi ia lofa Yesu ia te oi ma to te alo lofa fo ia te oi fa manuia tele le tato fai o te talo. Amen. Lo mato tamai o le langi, mato whaafitai ala wa fio ni a fia, wa uman ngā ruenga tangata, ai wa mato ina atu ia te oi ngā ruenga mana lo wa ngā pa ia, whaalau tele la wa fionga, wa I fo I se tasi I la tō, talia lau whaarutanga nei po, mato talo leli ia e whaamanuia, I ona ala ma fuafuanga o mai lana sabaninga pou ma oe ke riso. Talo leli ia anga limai oe nei I nei po, oe foi nestase maua nei au unanga, ia whaapena o nei ia lau whaunga le alo lau upu leli ie. Umana whaia ngā nuenga whaapea leli e whaamangalo I mātou, fo ia tu pea ia tu oe leli inga, e mātou maua o whaamanianga na o Yesu, bala awa tuai. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia te loa o nisi o ekaresia tai aula to wasa ia e mate mo le atu mo famali atu la sa tina mo to u malaba ia manuia foi fo fanga fai o nei vai aso ia fatasi le atua ma o to ma ona swafa Yesu. God bless. Family. Amen. Hallelujah. Tai ma futa mai. Praise the Lord. Amen.